Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua na. Hnub no kuv yuav los qhia txog ib zaj khawv koob uas yog qhov ncauj tawm na. Leej twg qhov ncauj tawm tawm es pheej tsis zoo, muab dab tsi rau los tsis zoo na yom, thiab tawm tau li muaj peb plaub hnub los yog tsib rau hnub ntawd tej tsis zoo li, tsis paub zoo li, tsis paub tias xyov yuav ua li cas thiaj zoo na yom. Yog li ntawd hnub no kuv los qhia ib zaj khawv koob uas yog ua rau dej haum na. Zaj khawv koob ntawm no nws luv luv xwb yom, ces yuav tau siv tus xyab no, siv tus xyab no coj los muab hlawv ib yam no na. Muab hlawv ces koj yuav tsum tau hliv ib khob dej, ib nta khob dej uas yog dej haum na yom. Ces koj yuav hais zaj khawv koob li cas yom? Yog li ntawd kuv yuav los hais lub ntsiab lus ntawm zaj khawv koob. Koj ua li thaj tsam li ob zaug los yog peb zaug rau hauv xwb ces zoo li os. Ces koj sawv ntxov koj ua ib zaug, tav su koj ua ib zaug los tau, tsaus ntuj koj ua ib zaug los tau. Tsis li ntawd koj ua sawv ntxov ib zaug, tsaus ntuj ib zaug xwb los tau, nyob ntawm koj xav kom zoo sai los zoo qeeb xwb na yom. Ces koj yuav hais zaj khawv koob rau nej mloog, kuv yuav hais qeeb qeeb kom nej tau hnov thiab na, kom nej thiaj cim tau na yom. Yog leej twg ho nyiam kawm no los ho coj mus kawm, ho kawm coj mus siv. Zaj khawv koob no kuv yog kuv kawm los ntawm lawv los thiab xwb yom. Yog li ntawd kuv xav kom peb txhua leej txhua tus leej twg los paub txog zaj khawv koob ntawm no coj mus siv thiaj li tsis nyuaj nyuaj rau peb thaum lub sij hawm es qhov ncauj tawm na yom, noj tsis tau mov tej ntawd na. Ces yog li ntawd kuv yuav hais zaj khawv koob rau nej tau hnov. Kuv yuav hais qeeb qeeb kom nej tau hnov nej thiaj li kawm tau na. Siv hooj li peb khaws chab, hooj li peb khaws xyab, kab maj li xyov peb sab sib. Koj hais tas koj tshuab peb pas rau tus xyab na, rov qab hais dua. Siv hooj li peb khaws chab, hooj li peb khaws xyab, kab maj li xyov peb sab sib. Siv hooj li peb khaws chab, hooj li peb khaws xyab, kab maj li xyov peb sab sib. Li no xwb ces koj muab rau tus neeg mob ntawd, mob qhov ncauj ntawd nws haus na yom. Koj ua li peb zaug xwb ces yuav zoo li lawm na. Zaj khawv koob no nws luv luv li no xwb, yog leej twg ho nyiam kawm txog no los ho coj mus kawm, ho kawm coj mus siv na. Kuv siv rau kuv tsev neeg nws yeej yog zoo tiag tiag li lawm. Yog leej twg ho nyiam txog thiab no los ho coj mus siv, ho yog leej twg ho paub lawm los kuj siv haj yam zoo yom. Yog li ntawd, kuv los qhia li no rau nej paub xwb, yog li ntawd ua tsaug na. Sawv daws noj qab nyob zoo.